Ngeli xesha besiya esuthwini, bekuthiwe kusiwa amakhwenkwe esuthwini, nangexesha abuyayo kuphinda kuthiwa kuyokulandwa amakhwenkwe esuthwini. Akuthiwa kuyolandwa indoda phaa, ngoba kakabi yondoda. Ngaske ikanti banivile abantwana. Kuba kaloku kuthatha umntu ngakumbi othe xa uqala ukuthungulula ebomini wafika usesandleni sakhe. Sihambe kakuhle, simthathile pha ezantsi esuthwini, ulapha ekhaya ngoku. Into ngoku esifuna yenze, ifuna abe yindoda, enze into zesidoda, ahloniphe, enze yonke into erayithi, aphume kakhulu kwiinto zesikhwenkwe, angabaphinde enze into zesikhwenkwe ngoku. Akangowalapha, babesitsho ndisemncinci, bethu fike nonina phemzini.